얘가 사고 행사가 맞나? 아하무스데 식신지 집 그만이 떴고요. 아가, 나 샤시비 무르따 가름압도이. 소 수가 주둥 아까슨다 마무스데이. жақсы көрінесіз. Сергек жүресіз, е? Рахмет. Жаспыз ғой әлі. Қашаннан бастадыңыз? Осы клубқа мүше қашан болдыңыз? Клубқа сол жалпы түсіп жүрдім сол. Мұнда 10 шақты жыл болған шығар. Жақсы, сіз туралы азгем ақпарат біліп алайық аға, е? Сосын әңгімемізді жалғастырамыз. Қаған қыз, ызғарлы аяз, салқын күн, суық жел. Сергек клубының мүшелеріне еш кедергі емес. Қындығын көрім келіп тұр, түсуге жүрек сүніп тұрмын. Бісмілі. Өтте тастай, өтте тастай. Мүмкін емес. Болды, түспейм. Сергектердің ең кішкентай мүшесі 7 жастағы Жантемір. Мұзды суға 5 жасынан бастап түседі. Жасын нешеде? 7. 7-де. Ал қорқпайсың ба? Жоқ. Ал сәттілік те ғой. Қараңын. Ал ең үлкені Қарағанды облысының тумасы Мелс Молдағалиев, 80 жаста. Жаттығы жасаймыз. Адамда кішкене төменгі температурамен күресу үшін адамда кішкене температураның запас болған. Кейбіреміз гимнастикалы жаттығы жасаймыз. Сосын қызғаннан кейін жүреміз. Тамаша, жаңа туғандай бейді.